Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 25, daw kaji 1 kaw na 22, Dawi a matu. Yehowa e, nye a myit masin hpe ngai nang kaw sharawt nga nngai. Nye a Karai Kasang e, nang hta ngai shingbyi nga nngai. Ngai kaya kahpa hkrum na nngai n rai. Nye a gumlau ni ngai hpe dang lu na mi ai n rai. Rai sa, nang hpe myit mada ai ni nlang, kaya kahpa n hkrum lu ma ai. Myit magaw ai ni mahtang, kaya kahpa hkrum na mara ai. Yehowa e, na a lam ngai hpe madun ya e, na a lai ngai hpe sharin ya e. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang nang rai nga ndai majaw, na a sadi sahka ai hta ngai hpe woi wa nna sharin ya e. Shani tup ngai nang hpe myit a mada nga nngai. Yehowa e, na a n gaw n wai ai hte na a chyeju hpe dum u. Dai hte gaw moi chyaloi nhkoi kaw nna rai nga ai. Prat ram nga yang, galaw ai yubak hte nye a shut hpyit ai hpe hkum matsing da ya et. Yehowa e, na a kaja htum ai myit majaw, na a chyeju hte maren ngai hpe dum e. Yehowa gaw mai kaja ai hte dingman ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi gaw dai lam hta yubak kap ai ni hpe sharin ya mu ai. Myit gyip ai ni hpe tara lam de shi lau la nna, myit gyip ai ni hpe shi a lam sharin ya mu ai. Yehowa a ga shaka hte sakse ga hkam ai ni a matu, shi a lam nlang hte gaw chyeju hte sadi sahka rai nga ai. Yehowa e, na a amying majaw, nye a yubak hpe dat kau ya e, kaning rai nme law, dai gaw kaba nga li ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa kadai rai nga a ta? Dai wa gaw gara hku mai hkan na, shi hpe madun ya na ru ai. Shi a myit masin nga mu nga mai ai hta nga lu nna, shi a kashu kasha ni mung dai mungdan hpe madu lu na maru ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni, shi a sung ai lam chye nga nna, shi shanhte hpe shi a ga shaka chye lu shangun mu ai. Nye a myi Yehowa hpe tut tut a yu nga ai rai nna, shi nye a lagaw hpe sumgawn hta na shaw la ya nngai. Ngai myit garen nna nni nkri hkrum nga nngai majaw, ngai hpang de kayin nna masan dum la e. Nye a myit ru tsang ai gaw kaba wa nga ai, nye a tsinyam tsindam hta na ngai hpe shaw la e. Nye a nni nkri hte ru yak ai hpe yu u, nye a yubak nlang hte hpe dat kau ya e. Nye a gumlau ni hpe yu u, shanhte law nga ma ai. n-yun bu let shanhte ngai hpe n dawng n yawt nga ma ai. Nye a myit masin hpe bau sin ya nna, ngai hpe hkye hkrang la e, nang hta ngai shingbyi nga nngai majaw, ngai kaya kahpa n hkrum n ga. Nang hpe ngai myit mada nga nngai majaw, myit san ai hte dingman ai gaw ngai hpe sin nga mi ga. Karai Kasang e, Israela hpe tinang a ru tsang ai mahkra nta na hkye hkrang la u law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.